atchu barsang, na·ara maina Bijli Raniko dakpile ka·ana atchu question ka·atana. Dakemnade atchu dakpile Bijli Raniko question ka·atana ka·anangemna. Aratpilakon aganchakna dakemnade bia ka·anangemna video-o aganchakatenga, na·simangba nikangna gita man·gen, atchuni Bijli Ranina ka·anangemna aganchakako, dakemnade atchu na·ara question ka·atana Bijli Ranikora maina ka·ananga atchu ka·ananggija name aganataiboda. Anga atchu barsang nang·na dake aganatna gita sikenga, na·a angko ka·o nangbengahakon. Atchu ia da·si angni. Na·songde sabat manigipa ong·jaba de maina sing·taitaina nanga, Madam Bijliara. De madamni sing·ani gimsangde agatongna uian. An·tang ra·bae poraibojok, angade porainade kuskunenga. Song, angade chonnikiba agatja, na·song denomination dingtang Robibarko manigipana anga skiatja chingade. Sabat manigipana hasa skiatja, poraiatja. Na·song ode potko niari, aro ia kitapko, aia sabat manigipani, Tora Arimandiko ra·e poraibojok. Videon chakchajok ka·sara madam, uni gimin angni asing·ataniba nambejok, mitelbejok. Pilak angni cha·ani ringanirangkoba, chu pekatanikoba angni jikgipa video tariatjok, angaba aganatjok. Iko mai nangko na nikujongakonde, nibo angni videoko. De, aro Robibar salko manigipa joktektekjoangipaba, Tengsil M Sangma,